Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dalam kitab Al-Hikam yang disusun oleh Imam Ibn Athaillah Sakandari pada hikmah yang ke-117. Beliau mengatakan, alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma baraza minhu. Allah Maha mengetahui daripada kamu bahwa kamu tidak mampu bersabar dengan jauh dari Allah. Maka Allah menunjukkan kepada kamu yang ternampak untuk mengingatkan kamu kepada Allah. Allah tahu bahwa kamu tidak dapat bersabar jauh dari Allah. Maka Allah menunjukkan kepada kamu apa yang dinampak untuk mengingati Allah. Berbicara tentang manusia dan kaitannya dengan al-mahbub, dengan sesiapa yang dicintai oleh manusia. Dan kadar cinta akan berbeda satu dengan yang lain. Ada kalanya orang akan mengatakan, saya tak boleh hidup tanpa kamu. Selalunya itu kata-kata terungkap. Antara suami istri biasanya, saya tak sempurna tanpa kamu. Tak ada nikmat hidup jika tiada di sisi aku kamu. Kalimat-kalimat ini betul tidaknya satu hal lah. Tapi itu ekspresi daripada cinta kepada yang dicinta. Al-muhib kepada al-mahbub. Dan pada hakikatnya bagi ahlillah, orang-orang yang dekat dengan Allah, itu bukan sekedar kata-kata. Bahkan kata-kata seperti itu terlalu kecil daripada hakikat cinta yang dirasa kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga diungkapkan dengan kata-kata yang terlalu singkat, yang terlalu mudah, walaupun maknanya begitu dalam, lebih tinggi dan tak terungkap dengan kata-kata. Kadang-kadang kita dalam mengungkapkan rasa cinta kepada yang dicinta, sampai kepada satu sikap tak tahu nak cakap apa. Tapi ada di dalam something yang kita rasa, cuma kehabisan kata-kata untuk mengungkapkannya. Bagi ahlillah itu bukan omong kosong. Bagi ahlillah itu bukan sekedar perasaan yang datang dan pergi. Tapi itu yang hakiki antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala yang tiada tandingannya berbandingkan dengan mana-mana cinta. Kecintaan yang luar biasa antara manusia dengan Allah adalah dirujuk pada asal ciptaan manusia itu sendiri yang datang dari Allah Subhanahu wa taala pada aspek ruhnya. Manusia ini dicipta oleh Allah dengan dua rangkaian, badan dan juga ruh. Pada setiap anggota badan akan merasakan adanya kelezatan. Kelezatan mata ketika memandang keindahan dan kecantikan. Rasa yang dirasa oleh telinga ketika keindahan pada telinga ketika mendengarkan suara-suara yang indah. Kelezatan atau keindahan pada tangan ketika menyentuh sesuatu yang lembut, yang halus, yang
Apa saja yang boleh dikesan oleh tangan ini sehingga dapat memberikan rasa yang menyentuh dengan kenyamanan. Demikian juga pada anggota tubuh badan yang lain, pada lidah, pada rasa makanan, perut, dan juga yang lainnya daripada anggota badan yang ada pada tubuh badan manusia. Walau pada hakikatnya semua anggota tubuh badan ini, bagi orang yang tidak waras, dia tidak nampak keindahan itu walaupun ada mata yang melihat. Orang gila tak dapat membezakan keindahan pemandangan yang indah. Orang gila mungkin tidak merasa apa yang dirasa oleh lidahnya ketika makan. Demikian apa yang disentuh oleh tangannya pada hal yang halus, sutra dan lain sebagainya. Walaupun matanya ada, telinganya ada, kalau dengarkan qasidah atau bacaan Quran mungkin dia tak terkesan pun juga. Walaupun dia mendengar. Jadi dengan demikian anggota badan yang ada pada tubuh ini bukan pada zatnya dia merasakan keindahan dan juga kenyamanan. Tapi ada something yang lain. Sebab orang gila ada anggota semua tapi tak boleh rasa. Apalagi kalau orang mati. Walaupun matanya itu masih boleh dimanfaatkan. Oleh sebab itu ada orang dia sedekahkan matanya pada orang. Karena masih boleh digunakan oleh orang lain. Dan dengan demikian anggota badan manusia ini dapat mengesan keindahan bukan pada zatnya. Bukan pada anggotanya tuh, tapi sesuatu yang lain yang merasakan, yaitu ar-ruh. Ar-ruh ini datangnya daripada Allah dan sukanya juga kepada Allah. Seperti mana badan ini yang terbentuk daripada hal-hal yang ada kaitan dengan bumi, dia pun juga akan merasa nyaman dengan hal-hal yang ada kaitan dengan bumi. Coba kita minum air. Air daripada mana? Daripada bumi. Kita makan makanan. Daripada mana? Daripada bumi. Kita makan daging kambing kita makan. Kambing makan rumput daripada bumi. Apa yang tidak ada kesan manfaat kepada tubuh badan yang tak keluar daripada bumi? Karena jenis manusia pada asal ciptaannya daripada tanah, ia pun selesa dengan sesuatu dan cocok dengan sesuatu yang keluar juga daripada tanah. Lalu kalau ar-ruh bukan dari tanah. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Allah berfirman dalam Al-Qur'anul Karim. Aku hembuskan pada janin di usianya 120 hari ruhi daripada ruh aku. Ruh aku bukanlah difahami Allah ini ada ruh seperti manusia, kemudian diambil sikit daripada ruhnya Allah dibagikan kepada manusia. Kalau begitu manusia akan ada unsur ketuhanan dan Allah ada fizikalnya pada ruhnya. Maha suci Allah untuk berada dalam situasi yang sedemikian. Tapi itu rahasia yang datang langsung dari Allah yang tidak diketahui oleh malaikat. Rahasia khusus dari Allah diberikan kepada manusia yang tidak ada pada makhluk yang lainnya. Keistimewaan yang Allah berikan kepada manusia. Wa nafakhtu fihi min ruhi. Ahli adz-dzauq. Ahli dzauq ini maksudnya penafsir spiritual. Ketika mengaitkan atau menafsirkan firman Allah wa nafakhtu dan aku hembus, nafakha itu menghembus. Tu aku Allah. Min daripada. Ruhi ruh aku. Urusan aku. Rahasia aku. Jadi dua hal dikaitkan kepada Allah ketika menghembuskan, dinisbahkan kepada Allah. Daripada ruh pun disandarkan juga kepada Allah. Jadi asyiknya manusia yang hakikatnya itu adalah ruh.
kembali kepada yang dinisbahkan kepadanya ruh tersebut, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Bila ruh dicipta dari Allah, disandarkan kepada Allah. Walihada ketika ditanyakan kepada baginda Rasulullah, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu bertanya tentang ruh, katakan Rasulullah Muhammad, ruh ini urusan Tuhanku. Bukan sembarang nak jawab, bukan sembarang perkara masalah ruh. Dinisbahkan ketika bertanya tentang ruh, ini urusan Tuhan. yakni tidak semudah yang kamu fikirkan tentang ar-ruh untuk kamu dapat tahu segala-galanya. Yang menjadi penentu kepada kamu dalam hidup ini adalah ruh. Hanya permasalahannya adalah ar-ruh ini yang sangat istimewa. Bila dimasukkan ke dalam tubuh badan untuk dia menjadi penggerak dan perasa dan penentu kepada apa yang dilakukan oleh tubuh badan. Melihat sesuatu yang menyedihkan, kita menitiskan air mata. Kalau orang gila yang tengok sesuatu menyedihkan, dia menangis atau tidak? Dia tak menangis, dia tak paham. Kita mendengar sesuatu yang indah, kadang-kadang kita pun goyang kita punya kepala karena keindahan suara. Kadang-kadang kita melihat sesuatu yang menggembirakan, kita pun ketawa dan kita ceria. Daripada mana semua itu? Permainan adalah ruh. Kalau ini interaksi ruh melalui pandangan mata dan telinga serta anggota ini, kesannya adalah kepada tarab, kepada gembira dan juga sedih. Bila ia ini mendapatkan indahnya bersama dengan Allah yang merupakan hakikat nisbahnya ar-ruh itu kepadanya, kegembiraan itu tidak boleh dibandingkan dengan kegembiraan yang ada di dunia ini daripada kesan-kesannya dapat dikesan oleh mata, telinga dan anggota badan yang lainnya. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang pelbagai macam kenikmatan yang dirasa oleh ar-ruh itu sendiri. Sehingga ar-ruh menginginkan yang lebih daripada apa yang dirasa daripada kenikmatan keduniaan. Dia tak cukup dengan itu. Ini yang dimaksudkan oleh Syekh. Dia tak rasa sabar dengan keindahan yang didapat di dunia saja. Dia tak boleh sabar daripada jauh dari Allah. Itu yang dirasa oleh ar-ruh. Ketika Allah tahu ruh tak boleh jauh, tak boleh sabar dengan jauh dari Allah Subhanahu wa taala, maka ditunjukkan oleh Allah keindahan yang ada di bumi ini untuk selesa dengan Allah, dengan apa yang Allah tunjukkan daripada keindahan di atas muka bumi. Adapun hakikat keindahan Allah tidak boleh didapat di bumi. Dan hanya disimpan oleh Allah nanti di akhirat. Jadi orang-orang yang ruhnya itu kuat dengan Allah Subhanahu wa taala, tak ada susah di atas muka bumi ini. Dia sentiasa melihat keajaiban Allah pada ciptaannya, hatta kepada musibah, hatta kepada tsunami, hatta kepada gempa bumi, hatta kepada apapun juga daripada yang berlaku di atas muka bumi ini. Walihada ada pepatah mengatakan man ista'nas billah la yasta'nis bi ghairihi. Orang yang dia merasa seronok dengan Allah, dia tak akan seronok dengan yang lainnya. Hatta dengan istrinya, hatta dengan istrinya. Hatta dengan kawannya, hatta dengan kawannya, hatta dengan jawatannya. Permasalahannya adalah yang menguasai kita ini adakah ruh yang menguasai atau kita yang menguasai ruh? Ini tubuh badan nih. Olehada kata kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau beribadah kepada Allah di waktu malam dan menyambung puasanya itu berterusan. Katanya sahabat, kami akan buat sama, yakni puasa terus tak mau berhenti. Tanpa dia berbuka, terus hari-hari mau berpuasa. Kata baginda Rasulullah, kamu jangan buat seperti aku buat karena aku tak sama dengan kamu. Saya ini bermalam dengan Tuhan saya. Dia bagi saya makan, dia bagi saya minum. Innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqin.
Saya ini bermalam dengan Tuhan saya. Dia beri saya makan, dia beri saya minum. Dia bukan makanan secara fisikal. Bukan makanan turun daripada langit. Walaupun Allah mampu memberikannya kepada Nabi seperti mana Allah berikan kepada Nabi Isa alaihissalam atau kepada Nabi Musa dengan keluarnya al-manna was-salwa. Tak ada hal yang susah. Cuma kalau makanan itu makanan fisikal seperti mana makanan turun daripada langit untuk Nabi Isa dan makanan yang Allah berikan kepada Nabi Musa al-manna was-salwa, kalimat saya diberi makan dan minum oleh Allah itu keluar biasaannya tidak terlalu luar biasa karena berlaku kepada umat-umat daripada kalangan Bani Israel. Tapi ini nisbahnya kepada Nabi. Allah bagi saya makan, Allah bagi saya minum. Makanan dan minuman yang diberikan bukan bersifat makanan yang boleh dimerasa oleh lisan rasanya manis atau tidak. Tapi ianya makanan spiritual yang kalau ruh mendapatkan makanan tersebut dan minuman itu dari Allah, akan mengalahkan laparnya fisik dengan kenyangnya ruh. Akan mengalahkan laparnya fisik dengan kenyangnya ruh. Dengan makanan yang tidak dinampak oleh mata. Assalam. Kalau sunnah Bilal ibnu Rabah. Bilal ibnu Rabah. Ketika diseksa di atas atas batu atau pasir di padang pasir Mekah yang begitu dahsyat panasnya. Itu kalau daging mentah ditaruh di situ, kalau lama boleh masak. Karena dahsyatnya itu panas. Itu sampai dirasa Bilal ketika diletakkan tanpa ada alas. Sampai kena kepada dagingnya dan juga kepada dipunya lemaknya. Kesan daripada panasnya padang pasir waktu itu. Ia hanya mengulang ahadun ahad. Kejadian itu selesai ditanya, ya Bilal, macam mana engkau rasa waktu engkau diazab itu? Katanya, ya. Aku ketika diazab itu, aku merasa sakit karena panas. Tetapi kalimat ahadun ahad, yaitu zikir tadi itu, memberikan kepada aku kemanisan yang dirasa oleh ruh, sehingga manisnya ruh dengan kalimat ahadun ahad mengalahkan sakitnya kulit karena panas. Sehingga bercampur antara manis dengan sakit dan menguatkan yang manis berbandingkan yang sakit. Sehingga yang sakit tak terlalu terasa. Luar biasa. Permasalahannya adalah hal ini menjadi cerita. Dia tak realitinya dalam hidup ini kebanyakan kita dikuasai oleh fisik berbandingkan kepada kita punya ruh. Gal ba'dhu salihin mengatakan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sebelum wafat diwasiat kepada putrinya Siti Aisyah. Aisyah, aku berwasiat kepada engkau, saudara-saudara laki engkau begini. Dan yang kedua adalah dua saudaramu yang perempuan. Padahal waktu itu saudara perempuan Siti Aisyah hanya satu, Siti Asma. Kata Siti Aisyah, wahai ayahku, saudaraku hanya seorang je yang perempuan, Siti Asma. Tak. Yang dalam perut istriku akan lahir itu perempuan. Daripada mana dia boleh tahu? Nah, kata wahyu, bukan Nabi. Kekuatan ruh. Yang melihat sesuatu yang jauh jadi dekat. Yang gaib jadi macam jelas. Contoh yang kedua. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkhutbah hari Jumat. Tengah-tengah khutbah dia berhenti. Dan dia panggil, ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Wahai Sariyah, hati-hati di belakang gunung.
Syariah ini salah seorang yang dihantar untuk memimpin pasukan oleh Sayyidina Umar dalam satu peperangan. Wilayah yang berlaku peperangan 100 kilometer daripada kota Madinah. Coba kita bayangkan waktu itu Sayyidina Umar tengah khutbah, Sayyidina Ali ada di bawah. Sayyidina Umar ketika panggil, wahai Syariah, hati-hati di belakang gunung. Kata orang yang ada di sebelah Sayyidina Ali bertanya, apa ini? Katanya, skut, diam. Ternyata Syariah yang dihantar untuk memimpin pasukan dalam berperang, dalam situasi diserang daripada belakang gunung tanpa disedari olehnya. Ada pasukan yang akan menyerang daripada belakang gunung. Sayyidina Umar bagi tahu Syariah, hati-hati di belakang gunung. Maka Syariah ketika balik daripada peperangan, dia bagi tahu ketika aku dalam berperang, aku dengar suara Amirul Mukminin Umar mengatakan, wahai Syariah, hati-hati di belakang gunung. Aku menoleh ke belakang dan aku mendapati pasukan sedang menyerang dan aku lawan kepada mereka dan aku berjaya untuk memenangi peperangan. Yang ada di medan perang, Syariah. Yang ada di mimbar, Sayyidina Umar dalam jarak 100 kilometer. Siapa yang lebih patut, lebih tahu dan nampak situasi waktu itu? Yang ada di medan perang. Tapi kenapa kali ini yang nampak Sayyidina Umar bin Khattab? Ketika ruh bersih, menguasai daripada jasad ini sehingga pandangan mata ini, bila dikuasai oleh ruh, bukan lagi melihat apa di hadapan saya, kamera saja. Dia nampak yang lebih daripada itu. Buktinya Sayyidina Umar panggil, ya Syariah, hati-hati. Syariah tak nampak waktu itu. Kekuatan yang diberikan oleh Allah melalui firasat, yang firasat itu adalah ilmu kepada ruh. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, pagi-pagi subuh datang salat subuh berjamaah dengan Sayyidina Umar. Lalu kemudian ada korma dibagi. Sampailah giliran Sayyidina Ali dibagi satu korma. Ketika dibagi satu korma, kata Sayyidina Ali, zidni ya Amirul Mukminin, hai Amirul Mukminin, tambahkan lagi satu korma lagi. Kata Sayyidina Umar, kalau semalam dalam mimpi kamu, Rasulullah memberikan kepada kamu lebih daripada satu korma, aku beri kepada kamu lebih daripada satu korma. Semalam Sayyidina Ali mimpi Rasulullah diberikan satu korma oleh Nabi. Pagi-pagi Sayyidina Umar bagi satu korma. Kata Sayyidina Ali, tambah lagi. Katanya kalau semalam dalam mimpi kamu, Nabi bagi lebih daripada satu, aku bagi lebih daripada satu. Macam mana dia boleh tahu? Kata Sayyidina Ali, wahyun ba'da Rasulullah, adakah ini wahyu setelah Rasulullah? Katanya tidak, tapi ini firasat orang beriman. Dan firasat itu adalah kekuatan kepada ruh. Bersihkan ini ruh dengan zikrullah, dengan ta'alluq kepada Allah. Dan juga tidak rasa selesa kalau jauh daripada Allah. Datangi perintah Allah dengan semangat, enjoy dengan ibadah, maka kita akan dapat kekuatan ruh lebih daripada apa yang dibayangkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala membersihkan kita punya ruh. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.